Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita udah sampai di rumahnya Usnah, ibunya Babe Husin, guru kita. Tadi kita habis pagi latihan di LIPI, langsung ziarah ke makam almarhum Kong Husni. Selesai ziarah langsung ke rumahnya. Assalamualaikum, Nya. Sehat ya, Nya? Iya. Alhamdulillah, Nya sehat. Lumayan. Lumayan. Santai Iya, aja, sehat. Santai. Sehat Nah. terus kan lumayan. Iya, alhamdulillah ya, Nya. Dulu, Nah. iya, bener kan? Ya. Ada yang sakit katanya kantongnya tadi. Kantongnya sakit ya? Emang itu nggak salah. Nggak salah. Nggak salah emang. Nya, Nya lahir tahun berapa sih, Nya? Nggak tahu. Lupa ya? Lupa. Karena saya lahir tak kodok kelon berbunyi. Zaman apaan, Nya? Nggak tahu, zaman Ipong kan. Zaman Ipong, buset. Bingung, Sat. ya. Ipong itu Saya nggak kali. tahu saya dilahirin, nggak tahu. 42. Enggak. Enggak, Tapi di kalau bawah di itu. Ipong, saya emang masih kecil. Oh. Zaman Ipong. Berarti ya zaman penjajahan ngalamin ya, Nya ya? Iya, begini ingat-ingat kagak ingat. Iya. Cuman saya ingatnya tuh di Ipong nanya. Ah, nanya Kan gimana ya? Ipong lewat. Tabe tuan, iya tabe. Mana bapak kamu? Bapak saya tiada. Ah. Udah segitu. Ah. Nah, besok jalan lagi, nanya lagi. Apain kamu? Oh, tidak. Mana mama kamu? Mama saya tiada. Kemana mama kamu? Bapak, mama saya tiada. Udah gitu aja. Mau kata ada ntar suruh ambil. Kita hilang emak. Oh. Jadi diculik apa gimana ya? Ya nggak tahu. Nggak tahu ya. Pokoknya tiada gitu aja. Tapi nggak sempet dia apain gitu ya, ya keluarga ya? Kan Nggak ya? Ibu saya dalam benteng. Bapak saya dalam benteng. Benteng. Saya di luar di atas. Cuman segitu yang saya tahu, segitu doang. Ah. Itu gitu. Tahu tuh. Tapi Nippon kan bukan Jepang kan? Jepang apa Belanda? Jepang, Jepang. Ya, Jepang, kurang tahu dah Jepang, kita. Sir. Jepang. Jepang. Iya. Banyak udah umur dah kalau segitu. Banyak ya? Iya, banyak. Kalau zaman dulu kan banyak orang yang diambil anak muda, anaknya yang saya tahu bapaknya mancung ya. Anaknya diambil dua sama Belanda, dinaikin motor, dinaikin kuda. Bagus saya yang dibawa. Cuma anak laki yang dua dibawa. Tempo kan malah sama anak muda-muda diambil-ambilin. Oh. Gitu. Bagus saya enggak. Ya, nih abang-abang besar di zaman Nippon, zaman Jepang ya be. Tapi alhamdulillah masih seger, penglihatannya masih bagus, pendengarannya masih bagus. Mudah-mudahan panjang umur, sehat terus ya, Nya. Amin. Alhamdulillah biar sehat terus. Amin. Kalau ketemu Kong Husni itu kapan sih, Nya? Hah? Ketemu Kong Husni? Ketemu Bang Husni ya lagi pacaran. Iya, ceritain dong, ceritain dong, ceritanya gimana itu? Ini ceritanya gimana ya? Ah. Ceritanya nih ya, panjang. Panjang. Saya pergi kundangan, ketemu dia. Mau kemana, Dek? Mau kundangan, emang kenapa nanya-nanya? Iya. Boleh ikut enggak? Jangan. Iya. Iya, gitu. Ah, terus? Nah, terus diikut juga sampai rumah, Pak. Saya numpang nginep sini boleh enggak? Jangan, ngapain nginep rumah gue? Gitu, begitu udah. Nggak ada ininya, nggak ada Enggak. lirik-lirikan mata dulu gitu. Enggak, Oh, enggak. tahu-tahu mau nginep aja gitu ya? Enggak. Langsung diikutin. Enggak pakai lirikan matanya. Terus segitu-gitunya. Zaman tuh mah begitu ya. Segitu-gitunya. Benar, saya terang-terangan ngomong biar kapan pun saya ingat seingat. Nikah udah. Iya. Mending nikah banyak, duitnya cuma 10.000. Iya, 10.000 zaman dulu tapi ya. Iya. 10.000 zaman dulu mah banyak ya. Banyaknya. Oh iya. 10.000 benar, saya nikah 10.000. Tapi waktu ketemu Kong Husni ya, takut nggak sih? Kan Kong Husni zaman mudanya kan. Emang ini Wah. zaman mudanya Kibudan. Hah? Apaan tuh Kibudan tuh? Kibudan apa? Kibudan dulu apa yang Kalau sekarang nggak tahu dari saya juga. Apaan sih Kibudan? Kalau Kibudan sekarang apa apa? tuh? Kibodan. Jadi kayak prajurit Jepang. Oh. Silat Jepang. Oh gitu. Tapi itu waktu itu udah di Candran kayaknya. Ya memang rumah saya rumah di Candran dulu. Oh. Ini nggak maksudnya Kong Husni dulunya di Candran, nyanya di Candran juga. Bukan. Ya, Husni emang Mampang, Tegal Kong Husni aslinya dari Tegal Dulu dia tinggalnya Tiga Parang. Oh, Kalau Tegal kita Parang. asli situ. Kalau ini juga aslinya situ, nggak kemana-mana. Berarti Kong Husni dari Tegal Parang tuh, Bay ya. Tapi Kong Husni itu dulu bagaimana sih ya? Apa dia dipekerjakan sama Jepang atau memang Enggak. jawara kampung aja gitu? Saya kenalnya dia, kenalnya Nek Husni. Dia lagi bawa baju orang, bawanya ke Tanah Abang, kan numpang naruh di rumah. Besok diambil, besok begitu lagi, lama-lama jadi, gitu doang. Tapi Nyak tahu Kong Husni jago silat gitu? Tadinya nggak tahu. Enggak ngajar, nggak apa. Tuh dia tuh, pinter tuh. Enggak, gue nggak bisa apa-apa. Dia nyaru-nyaru mulu ya. Enggak mana kan tahu. Kalau dia nggak tahu, yang mana tahu. Jauh gak bilangin, jauh gak. Terus ketahuannya ya? Ketahuannya dia diajak main silat. Nih sini nih, nah memang, ayo main silat. Ya saya nggak bisa, aduh bohong. Pakai golok apa enggak? Gitu ditanya. Oh gitu ya. Pakai golok, mau sini. Ya gue takut pakai golok. Saya jalan duluan, dikasih. Nih kalau pakai golok, ini yang ngasih malah mundur. Salah. Ketakutan yang ngasih ya. Iya, ini ketakutan yang ngasih ketakutan. Lagi di acara Betawi gitu atau lagi? Enggak, memang lagi belajar silat. Oh, lagi ngumpul aja gitu ya. Lagi ngajar. Ya jadi ketakutan, jadi yang kabur. Yang ngajak, yang ngasih minjem golok tuh yang takutan. Dia sih enggak, Bang, dia punya silat pakai golok. Baru di situ keluar tuh ya? Iya baru keluar itu. Terus ngajarin ini pertama. Jadi emang khasnya silat Kong Husni itu golok ya? Iya, pakai dia sih banyak pakainya, pakai toya, pakai siku-siku. Nah, mungkin selama ini abang-abang nggak tahu atau nggak pernah ada di YouTube ya, Be? Ada sebetulnya golok seliwa itu main toya, main trisula ya, Be? Ada. Kapan-kapan kita coba lihat Babeh Pedit. Oh iya. Berarti dari Kong Husni itu anak berapanya? 12. 12? Nah. Tapi Babeh meninggal. Ini nomor 1. Tinggal 6. Oh, Babeh emang nomor 1 ya, Babeh. Tapi yang diajarin silat semua? Ya juga. Iya. Cuman kan yang meninggal 6 kagak diajarin. Iya. Yang meninggal kagak dihitung emang. Yang diajarin. Iya bilang diajarin semua. Iya. Salah berarti yang nanya ya. Hitungnya 12. Salah. Emang diajarin cuma dia doang. Kalau diajarin yang hidup, nah pantes ya ini. Oh berarti hidup diajarin berapa ya? Yang diturunin langsung tuh Babe Husin doang ya? Cuman Bang Husin doang. Sampai selesai tuh nya. Kalau kayak Bang Ojitnya? Adik-adik Babe? Bang Ojit kenapa ya? Nggak ikut belajar? Nggak hobi? Nggak hobi. Belajarnya aneh. Oh, belajarnya sama Bapak. Tapi nya lihat waktu diajarin itu Babe Husin diajarin sama Kong Husni langsung lihat nggak? Suka ya, lihat ya? Nonton saya. Terus salah nanya dimarahin lagi loh. Iya. Kan dia udah jelasin lo pakai nanya lihat dimarahin lagi. Kalau yang sebelum ngajar memang diam-diam. Sebelum ngajar diam-diam banyak Babe Husin keluarga aja yang tahu lah ya. Lama-lama Tetangga pada mau ngikut. Terus ini bebas. Berarti sempat ngajarin tetangga juga ya? Iya, pada mau ngikut, dia bilang kata nggak bisa, bukan ini. Oh lu begitu lo katanya. Sama kayak pada ini, udah ngikut. Tapi kagak lama, paling 2 bulan, 3 bulan udah. Belakang tapi rumah. Kalau bapaknya ini kagak pamer sih, dia punya silat juga. Iya, tuh. Iya. Kagak pamer. Memang dari dulu apa yang kita dengar langsung dari Babe Husin? Enggak pernah pamer. Ya bedanya itu tuh. Orang dulu dia punya mainan, dia kagak unjuk-unjukin. Iya. Kan gitu. Memang zamannya beda sih kayaknya. Kalau zaman dulu kan jawara pada ngumpet. Iya. Karena kan kalau dia tongolin mainannya pengaruhnya ke company ya. Pengaruhnya ke company. Tapi kalau zaman sekarang memang kalau yang punya kebolehan mainan jurus gitu harus ditongolin, malah justru buat ngangkat budaya kan. Benar. Maksud kalau dulu orang jago nongolin jurusnya dicari sama company. Gitu. Tapi kalau Kong Husni ya, pernah nggak dicari-cari company gitu? Ya, kagak. Enggak ya? Enggak pernah. Enggak ya. Karena emang mungkin emang nggak pernah nunjukin ya. Iya, bisa gitu. Kalau Babe Husin masa kecilnya gimana sih ya? Ya mas ini memang ya begitu. Bandel nggak apa gimana gitu? Kata bandel kagak bandel, kata kagak bandel-bandel. Nah, berarti sedang. Sedang. Kita waktu itu ketemunya teman sekolah, teman SD ya, Be ya? Iya. Teman SD-nya Babe Husin. Haji Saroni. Oh. Nah, dia cerita katanya Bang Husin tuh dulunya kemana-mana bawa golok. Gua serem banget katanya. Bener gak sih, ya? Iya. Bener. Suka golok-golokan dikasih bapaknya, jangan golok benar, goloknya aja nih. Ini juga bisa lu ngumplang orang nih. Nakut-nakutin. Kalau dulu kan nggak ada orang yang belajar pakai golok, bener-bener nggak ada. Oh, bener-bener aja. Mulai dari golok kayu gitu ya. Kalau Bapak Husin ngajarin golok beneran. Kalau bapaknya dia kan pakai siku-siku, pakai toya. Siku-siku tuh apa? Trisula. Trisula. Oh, trisula. Iya, siku-siku. Saya bilang siku-siku. Siku-siku. Iya. Orang dulu sih siku-siku. Iya. Dulu orang pada gue, lu pakai gituan, gue nggak bisa, udah jangan sama gue. Berarti Kong Husni itu dulunya dagang ya? Dagang baju. Dagang baju ke Tanah Abang. Pakai sepeda. Zaman dulu pakai sepeda. Kalau mau lebarannya dagang busung. Tupat. Tapi buah dia kagak dagang bronjongan gitu ya? Buah kagak. Dia dagang busung nih. Dagang busung dia naik. Itu naiknya cepet. Turun. Jualin. Kalau orang yang pesan ketupat, dibikinin ketupat. Bikinin langsung. Orangnya alhamdulillah nih Nya. Apa yang Kong Husni udah ajarin ke Babe Husin, terus Babe nularin nih ke anak-anak nih sampai alhamdulillah berkembang. Sekarang syukur lah. Tambah banyak yang belajar. Malah sekarang Babe dari silat Kong Husni ini juga udah mulai banyak cabangnya gitu. Minta redonya, mudah-mudahan ilmu pada manfaat. Doain aja dah. Iya, biar sehat. Biar ini, biar maju. Biar maju, biar sehat, biar murah rezekinya. Amin. Banyak ya rezekinya. Kangen nggak Nya sama Kong Husni? Kangen gimana, orang udah kagak ada cerita. Bukan aja. Salah. Yang mana yang nanya? Yang nanya yang mana? Yang mana yang nanya? Yang nanya dia. Dia salah. Kata dia. Emang orang kagak ada suruh kangen. Ya kali gitu kebayang-bayang. Kalau terbayang-bayang ya memang pasti kita kangen. Nah, iya. Cuma kita bilang aja nggak. Masih ikut suka kebayang-bayang mukanya ya? Kalau kangen sama gue jangan begini caranya. Udah sana pulang gitu. Kan dia pulang, kalau kita liatin aja, awasin aja ya, dia mungkin gila ntar. Iya. Orang dulu gitu tuh. Iya. Lu nanya salah, disautin. Lu nanya kelebihan disautin. Orang dulu gitu. Kalau orang dulu tuh bahasa orang kita apa? Saklek ya. Saklek. Orang dulu tuh lu kelebihan salah, lu kurang salah. Tapi nya diajarin kan ya main pukul. Saya diajarin juga ogah, ngapain? Kali gitu. Ogah. Berhubung Makasih ya. Udah mulai sore nih ya, sama-samanya. Mudah-mudahan sebelum kita pulang kita doain dulu buatnya, mudah-mudahan ya, berkah sehat selalu. Biar sehat, biar ini ilmu dari ikinya. Ya. Amin. Ya. Tambah cakep. Ada komengnya juga. Ayo di sini. Sini Bang, kita baca Ayo. Fatihah bareng-bareng. Nah, itu teman-teman banyak di belakang. Mungkin nggak kesorot sama kamera. Masuk. Nah, ini penerus-penerus. Grup sini, nah gitu kan. Iya. Iya, belajar. Belajar yang bagus ya. Ada belajar main pukul. Ente Fatihah bilang sini, ayo. Masuk, baca doa. Kita baca tartibul Fatihah. Ayo dong. Kita niatin buat Nyonya Us. Buat Nyonya Usna ya. Iya, Nyonya Usna. Mudah-mudahan dengan berkahnya Fatihah Allah kasih panjang umur. Amin. Sehat badannya, gampangin rezekinya, gampang ibadahnya. Terus biar tambah beger gitu kan. Beger. Gitu. Tambah awet muda. Tambah awet muda. Iya. Awet muda nggak mungkin. Nggak mungkin ya? Nggak. Awet tua aja? Asal awet tua ya kali, kagak awet muda. Salah lagi. Iya sekarang pikir aja sih, masa suruh awet muda? Udah iya. Padahal biasanya bercanda mulu loh, ini nggak mau dibercandain. Dia maunya yang tua-tua aja, nggak mau yang muda aja. Ya udah, mudah-mudahan berkayanya hidupnya. Kita bacain suratul Fatihah. Al-Fatihah Allah yaghfiru dzunubana wa yakshifu kurubana wa yasturu uyubana yashfi mardana yu'afi mubtalana ja'aluna ma'anina fi jami' umurina bila ana wala ta'ab wala adza wala mihna wala fitnah bi jahi syafil umma al hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi syiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'afana ya Karim ya Arhamar Rahimin irhamna rahim irhamna. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi syiril Fatihah wa bihaqqi man unzilat 'alil Fatihah. Nas'aluka an taftaha lana kulla khair wa taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana mu'amalataka alal khair innaka waliyyun kulli khair wa dafi'u kulli busyin wa dhair. Allahumma ya man wafaqa 'ali wafiqna lil khair wa 'ana 'ali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim. Dawahum bi hasbunakallahumma tahiyatum salam wa akhiruhu dawahum alhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf ya Nya, mau puasa. Baik, itu tadi ngobrol-ngobrol sedikit kita sama Nya Nyai Husna. Madam. Orang tuanya guru kita Babe Husin. Mudah-mudahan Allah kasih panjang umur sehat selalu. Amin. Nah ini ya, berhubung udah sore, iya, kita juga mau pamit nih. Iya. Mau jauh-jauhnya, mau di Kerawang. Wah jauh-jauh semua itu nya. Kagak jauh Kerawang deh. Salah lagi. Jalan kaki sampai. Iya, jalan kaki sampai. Kalau dia mau jalan ya ambil. Iya memang salah. Jalan kaki sampai. Baik, begitu aja Bang-abang. Mohon doanya juga, mudah-mudahan apa yang kita kerjain selama ini berkah ya, bermanfaat buat orang banyak, buat kita semua deh khususnya. Terus mau menyambut puasa nih, kita mohon maaf lahir batin atas nama perguruan ya, atas nama Bapak Husein. Mudah-mudahan kalau kita ada salah atau kelebihan ya dalam hal berucap atau berkata-kata, bertingkah, minta dibukain pintu maaf yang sebesar-besarnya. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe, tonton, dukung, support channel kita ya. Kudu tuh. Kudu. Ya ya, makasih banyak ya ya. Iya, sama-sama. Yang datang sini nih, saya juga terima kasih nih ditengokin ya. Nah, sama-sama ya. Tapi nggak bisa sumbangin apa-apa. Ah, ini aja udah luar biasa. Ini udah luar biasa. Banyak, makasih. Iya. Ini namanya Sarip nih, Nya. Namanya Sarip. Iya, bagus.